Biz tamam, biz sana bağlıyız. Ma bi xêr. Merhaba bira. Xêr ama. Xêr kardeşim. Wes a, se kena? Rind o, Haq razî. Heq tu ma ra vet. Wala vinde yo, gerek ez to ra pers bikir yo. Heq tu ma ra vet arda. Allah senin mani keder vermesin. Senin bu yolda yemişsin. İyi ki tanışmışsınız, iyi ki gelmişsiniz. Biz de bu küçük kız kardeş, wa mina qiz a, en qiza ma wa. Nik zama min o, hem laza apê min o. Ma İsviçre amayme İstanbul, İstanbul'a ilk ma niştme ro, amayme na Beyrut Oteli. Beyrut Oteli ma qurbana xo guret şîme. Bala vinde Beyrut Oteli ne wa? Ne kuya? Sen ne perde ra? Ha. Ma benê şîme mezelo, mezel de ma qurbana xo sara birnayî. Ra, xo ra arabe kiralamis kerd. Misayîb, dost, yer, talib, yani senin gibi dostlar topladılar. Orada kurbanımızı kestiler. Ertesi günü, ikinci günde Sansa'ya çıktık. Ben o Sansa'da kız kardeşim, enişte bilmiyorum. Tu kam a, kotî ra wa? Ha. Ez Namê tu yê xêr çik o? Aslında biz Tunceliyiz. Dewa Kuresu vanê Tunceli, Nazmiye de, cêrê Nazmiye Tunceli de. Kalikanê ma naye ra 100 serre ravê vecî. Kalikê ma vecîyo talbu, kalikê ma gureto ardo na memleket. Vato ke rayber, çok kilameta xo zaf bîya Dewrês Kalî. Vato ke rayber, zu bize dame, zu bize bide ma, na dewe dame sima. Kalikê mi vato ke lawo siktir ek da, ez zor bonanê sima, zor zu bize xo don sima. Zaf ewk bîyo. Ondan sonra işte maa mi, pîyê mi, evela amê Üçdam köyü. Üçdam. Üçdam köyde yaşamış bîyê. Üçdam kotî ra nêzî a dewe? Üçdam Pülümer'e bağlı, Tunceli'ye ve Pülümer'in bir köyü. Tamam. Aslında nahiye geçiyor. Nahiye. İşte ondan sonra Ma torun Dewrês Kalî mi? Torun, yani Dewrês Kalî'nin torunlarıyız. Hasan Şeşleman'ın da dedemin, babamın babası. Sonra da o Şeşleman'da iki, üç tane çocuğu oluyor. Biri babam, amcam Saşmail, Saşmail. İkinci babam Hasan, üçüncü amcam Mehmet. Hepsi de Allah'a rahmet oldu, öldüler. Bizim talip yerlerimiz vardı. Evvela ben Elmalı köyünde doğmuşum. Ondan sonra Uçtan'da Elmalı'ya gelmişim. Almanya, Balaban'o. Almanya, Balaban'da doğmuşum. 7 sene orada 2 yaşındayken Bağlar, amına Resk. Resk, Resk Xido. Resk Xido. Uska bine. Di waa mi, zu bira mi Resk de bîyê. Ora tepa ke amayme Sanse. Amayme Sanse, Sekîna, Fatma, uska Resk de bîyê, Sanse de bîyê. Biraya xo ra vaj, toaya ma çinê bî, bonê ma çinê bî, toaya ma çinê bî. Heq kederê talib yel medo. Îne ma de yardim kerdêne, yanî bîyêne ma, ma kerdêne. Ondan sonra ben 1973'te şuna Almanya. Şuna Almanya. Bine hard de gurine, meden de gurine. Çok zor işlerde çalıştık. Allah xo na Heq rê şukir bo. Ma uza ra amayme, mezelê pîyê xo viraşt, canê pîyê xo viraşt. Ben o dedelerimin üzerinde bir tane aşevi yaptım. Resmi Tunceli valisi ama na laza apê xo ra pê ma xizmete kerde. Pêro ama uza gurîyay, ew kerd. Nafa ke amame yîne ziyaret keme. Ya. Qurbana xo ma bêsere, sara bine, Kemerê Duzginî û Qilawuzê Xizirî û Muzir Baba, Kemerê Duzgin keder îlaya sima kî medo, keder îlaya ma medo, can weşîyê ma bidiro, nîya her zaman bêrime na mezelanê xo, sizin gibi dostlarla, sizin gibi şeylerle tanıştık. Sen de hoş geldin, sefa geldin. İyi ki gelmişsin, iyi ki bizi çekmişsin. Allah yolunu açık etsin. Haq razî bo, nonu dest ra. Ha. Sira na te der, bab xêr bira. Xêr be selamet. No lazê apê min o. Ya. Ma tornê Dewrês Kalî. Pîyê mi en pîlê xo yo. Dewrês Sileman de. Ma hîrê birayîme. Maa mi, pîyê mi di rey zewicîyo. Cênîya virêna doman çinê bîyo. Maa mi de ke zewicîyo, maa mi ra hîrê way, jûk biray esto. Ez biray, ma di birayîme, jûk wa. Namê to xêr çik bî? Namê mi kî Savsu vanê, Yusuf o. Savsu. He, Savsu Yusuf. Namê rind o. Xizir o, namo kan o ama, nîyo? He, kan o ya. Yusuf peyxamber yanî. Yusuf, Yusuf. He, uza ra yeno. Uza ra yeno. Kirmanckîya ma de Savsu van. Ama tu zon ma kî qesey kena? Ma tay ma û pî xo ra. Key dewre vejîya? Doman de ek. Ez na peydana şîyane. Peydana şîya. Yurt dışı. 93in de. 93in de şîya. 4 serr zerre de mendine. 4 serr zerre de mendine. Ya, zerre de mendine. Kotî, îta ya uza? Îta, Türkiye, Türkiye de. Türkiye de. Ya. Ha, çê sima zonê ma qesey bîyêne, nîyo? Tu uza ra. Tay maa mi qey tirkî nêzantêne. Pîyê mi kî nêzantêne. Maa mi, pîyê mi. Zaf rind, zaf rind bîyo. Ya, zaf rind bîyo, ya. Yanî ke tu domanan xo de qesey kena? Domanan xo de qesey kon. Zaf rind. Di domanê mi estê, namê jû Rojda, jû Uşen o. Uşen o. Rojda tenê zonê ma qesey kena ama Uşen fam keno ama qesey nêkeno. Înşallah Uşen qesey keno. Înşallah qesey keno. Ya. Rajî bo, war. Bak, tu nas bikene. Sima xêr ame. Îyê ke ma orte dîme, şimdi lokanta de tanışmış bîme. Ya. Ez kî sata bîne bira. Kesa tu burnu qayde qesey meke. Ez xo roniştayî bîyo. Ez xo zaf roniştayî bîyo. Ama samê xo werdêne. Ya. Qatûnî qatê mi kenê. O bira qatê mi keno. Va ke kam o? Va ke tu nas konuştura. Kam o ya, qatê mi keno. Ya, Xizir keno, Xizir ama ken. Ke Radyo Zaza yanî YouTube ra nas kenê, mi nas kenê. Ma va ke tamam bîme têlewe, ma ke Almancî ta pêrê ameyme xerîbîye der, ta xerîbîye der, uza ke xerîbîye der. Xo ra ameyme têlewe, tenê movet keme emsu. Xo ra qesey keme. Nîyo? Ya. Nika devam ke. İşte lokanta de ma tanışmış bîme, îyê ke tanışmış bîme. Her zaman programê tu izlemiş keme. Zaf xoşê ma sono. Hemen hemen hefte de di rey hîrê izlemiş keme. Ha, Haq razî bo. Ez kî çêneka Sanse o, çêna Rayber Seyîd Hesen vanê. Sanse de amune dinya. Ora tepîya kî îşte amayme Îstanbul. 11 serrî bîn amune, amayme Îstanbul. 11 serrî dewe ra vejîya? Ya, dewe ra Sanse ra vejîya, amayme Îstanbul. Îstanbul de kî 92 de. Şîne Almanya, ora tepîya amune Îstanbul, çê amune Avustralya, biranê xo. Ora tepîya şîne Îsvîçre de, îşte uza veyvê mi bî. Uza menda? Ya, Îsvîçre de mendo. 30 serr a uza. Îşte dewe ra vejîya ama îta, îta ra şîya Îstanbul, îta ra şîya Îsvîçre, uza menda, nîyo? 30 serr a Îsvîçre der îme. Îşte 3 serr na ra ravê ez amelîyat geçirmiş kerd. Yanî amelîyat bîne. Mi veyvê xo kerd. Qurbanê xo çin son Dewrês Kalî. Dewrês Kalî. Îşte emserre vejîne amune, Heq nasîb kerd mi rê. Amune şîne Dewrês Kalî. Say qurbanê xo sare birna. Amayme zu hefte ra fazla îtîkar îme. Amayme otel. Îşte şîme jêra kalikê mi Seyîd Hesen vanê. Jêrek şîme uska, şîme mezelo. Şîme Almenî, reyna şîme Sanse, öyle fetelîyayme ama zaf rind kerde, zaf rind ma da. Ya. Kunu deniz, meniz kunu, aw kunu, uza. Sima yenê, yenê dewe, nîyo? Yanî sanki ama îta geliyor ki, ez ki amo îta, sifte sun mezelo. Hetê jaro hayatta caneverdano. O Düzgün, ben 54 senedir Almanya'dayım. Ne Düzgün, ne Munzur, ne Kalo Sipe, ne Hîlîyo Pîl, yanî ne kadar jar, diyar, bovera, navera estê, pêrune ziyaret keme, onları ben görmeyince, onları ben ona ziyaret etmeyince, hata lew dîna mene, rahat nêkon. Bu adetê ma o. Îqrarena ma wa. Ez pîr û dî pîr değilim, tu mi kena pîr. Ez ke to ke mi ra mevaze pîr, ez pîr nîyo. Ben pîr değilim. Tu serba Îmam Hüseyin îqrar veren pîrdir. Sen onun için bize pi diyorsun, şey diyor. İyi ki benim amcamın oğlu, eniştem seni tanıdı, dedi, ya bunlar YouTube'da, dedi, hep gün bunu izliyoruz. Hatta ben dedim, boş ver, adamı rahatsız etme. Emmi ve xu vacira. Î va ke yok Ali abi, asa wa ama ke tu mi Xizir kera rê berê, tabi ben, bak buyur. Ey ke ma venga tu do, ey ke tanışmış bime. Heq yolê tu açık kero. Ma na raw ra zu qurise bawo ke esto, o ke ra, na raw ra şêro. Doktoru ra, hakimi ra, avukatı ra, kalikê mu dewrês kalî ma yê diyo, na raw de şêro. Na raw de şêro, Xizir kî senî yolun açık bo ke, tu nîya yena Kirmancu dima dewe be dewe fetelîna, ama ez înanmisê yî Duzginê kemil bon ke yolun açıktır. Sen o yol için çal, serba yî raya ke kam ke guriyo menziline varır. Nika menzilê mi çik zana. Yanî her kes zonê xo ra has keno, miletê xo ra has keno, ez kî miletê xo ra has kon, zonê xo ra has kon. Yanî miletê qesî estê, miletê sanik estê, miletê naskerdene de, ma kî miletê ne, ya ma ne televîzyonê ma esto, ne radonê ma esto, ne qezeta ma esta, ne mektebê ma esto. Ma qet doğa ma çin o. Ma werte de mendîme. Ma werte de mendîme. Ha, ma miletê ma de qesey bikîme. Hîç sa benê. Hîç vanê ke zonê ma ra îşte, hîç tu divinenê ya. Sebeno, sebeno na Kirmancî kî jumîna has kerê. Semedo ke. He? Yanî însan koza xo bir şey sor, işte tu İsviçre ra amo, ju Avusturya ra amo, ju ca ra amo. Însan koza, însan beno sa, bu sa. Nê yo? Yanî esa kam sima da nas kerdene, ma da nas kerdene. Çinê ku çinê. Na programa tu ke çinê bîne ma. O nîya de bena zon. Qesey nêkerdêne. Miletê ma yanî zaf ete. Miletê ma zon qesey bikero, yanî tu 13 serre dewe ra vejîya, çand serre teber a, bana zonê qesey kena, domana ma de qesey kena. Çi de rind o, çi zaf çi de rind o. Zê to mordem ke nîyo, na Kirmanckî keme xo vîra, bax yena, koyte naçikê ma bîyê, apê ma estê, î kokimû dana qesey kenê, zaf xoş keno. Milet hên qaytê programê to keno ke sen kotî ra bağlı ya, patronê to kam o? Ona da özür dilerim, böyle senin gibi bir adamları ma rê devamlı lazım ê. Kaşke na yetiştirmiş kerê. To ra tepa, lazê to bêro, to ra tepa, çêna to bêro, pêrê to ra tepa, her kes bêro na miletê ma nas bikero. Ya îşte wextê vêreno ra, belkî na 100 serre ra tepîya, belkî ju vejîno qaytê vîdeo keno ke vano, wey, tarîxê de nîya milet ma îta bîyo. Ben çok Nî manenê, nî manenê, nî qayt manenê. Keşke, keşke pî kalkanê ma na kar bikerdêne wextê. Kaşke, kaşke yazmış bikerdêne. Kaşke wete dîne de yazmış bikerdêne. Ana îçî, îne çi ejek diyo. Kam qir kerdê, kam ci rê zalimên kerda, kam se kerdo. Eke vano de, de, berde derê de qir kerdê, biko semana do be ma ro, hên ke do be ma ro, qosa wes ma kiştme. Vanê dewe, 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 dewe esmer bîya kewe, ez qurbanê ma xo bînî, kuyo na malê ma, na bîyê ke ma şîyê kot ware. Î ware ma, o dewa ma, o îqrarê ma, o pîrê ma, o ke ma. Ya o raa ma rind a, rind a. Nîyade ma virêde, virêde ez ke etmiyo, pêro zu ke cemat bîyêne, çî bîyêne, malê bî werte mal nêkerdene, nîşêne awukat hakim ra perê xo nêdêne ci. Awukata hakim ra perê xo nêdêne, venga pîlê xo dêne. Pîlê xo vatêne, bu baxto heq qisa, lao cîranenê. Nîne ne vey bikerê, ne loqme nîde, nîyo ke o kî resen kerdêne vilê xo, amêne qarşîyê pîrê xo de vatêne pîro, mi af bike. Bak ne güzel. Bak bir kuruş ne dano hakimo, ne dano oku, ne dano avukato. Raya o wa, raa ma zaf raa rindek a. Ama na bira mi, îşte to sona î dewra mewra î kokimo mokul salê san na qafika xo rê qesey kenê, hên zan ke dinya yê ma wa, hên zan ke na dinya ra ma xona bîme, qanûnê ma zaf rindek o, ma zaf hukmê temîz me, mileto temîz o. Yê ma, ma ke some lewê çênanê talbanê ma, çê talbanê ma, veyvikê xo, çênekê xo, çimê xo, zixoda de kume ra, zixoda de urdeme ra, way birayê kî bî. Ya, ya. Bizim gibi, bizim yolumuz aslında, Almanlar bize ne diyor biliyor musun? Ya siz şimdiye kadar neredeydi? Bana sima kot bî ya. Kot bî adam. Na qanûnê sima, yani haşa haşa, belki tayê mi yanlış anlamış kerê, qanûnê ma Quran ra zaf zaf ravê yo. Alman vanê ke, ewkê sima çand teno Kur'an'ı geçmiş kerd. Çünkü neden? Alman sever o rawa ma rinda doğru yoldayım. Yani rawa rinda, kaşka zê tu 20 çewrî 50, mesela ez yok kana zamanı mi de yalnız ke bak, bak, Zaza Radio bire gireceksin. Mi qaytê çikey kokimu vînon na laçikî sanê xo. Ya ma ke şinî dew nîyade. Fetelî zu biza xo ya seke meyman ame, heme sonê ci rê salam bide, vanê pîr rayber amo, vanê pîr amo. Ama nika kî yemek ma vata bîlîs. Eke perê to ke estê, vanê to rina perê to ke çinî, qaytê to ke bu raa ma rê nîna. Kerbela de raa ma nîya, Muzur, Duzgin Baba, venga pîranê xo de, venga rayberanê xo de ke sima ke bî nêwes, sima ke virênde kalikê mi sey bî, jû ke bîne nêwes, kalikê mi şîyêne ci rê tase nêne ro, bîyêne wes amêne, nêşîyêne doktoru, perê doktoru nêdêne. Ama îtîqatê to ke bî o pîr o, îtîqatê ke to yê çin o, o sifir o. Îtîqatê xo bîya. Gonîya xo sima ra, Kirmancêne, canê, dostêne, îqrarê xo ca mede, jaru ca mede, pîyanê xo, maanê xo ra qarşî mêrê. Raa ma zaf raa da rindek a. Zê raa ma dîna de cayê çin a. Ma virênde ne bu ne sonê doktor, ne sonê ewk sonê, venga sonê pîrê xo sanê se. Pîr demek, ben de talibim, sen de talipsin. Pîr demek, biz, pîr demek ki biz birbirimize kelepçesiz ihbar vermişiz. İhbarımızda dönmeyelim. Allah senden razı olsun. Kurbanım sana. Ya biz böyle bir milletiz. Ma de qebedanê çin a, perê to bîyo, malê to bîyo. Nîyade est. Zu qese qese ko. Qese. Şino banke, şino banke, banke de memure, müdüre banke mi ra va ke, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, îştirê çimê mi ra hama ez berbo. Heqo to rê qese ko. Ya bak Ali Bey, ben sana bir şey mi söyledim? Yok dedim müdür hanım. Sen bana bir şey söyledin. Bi xo rê şêne mal bijêko, namê mi Ali bî. Nika na pere ez kerdo Ali Bey. Ez coka berbo. Ez kaş kena o Ali Bey. Pere ez kerdo Ali Bey. Se kerî çewê de son tu wurzena ra mi vera. Sona mi rê qewa çay ana. Mi va, tu okumuşsun, üniversiteyi okumuşsun ama ben Kürek Üniversitesi'ni okumuşum. Yani, ama o pere ke çinê bîyêne, tu mi ra nêvatêne Ali Bey, ne kese se sona mi rê. Ana name to kemere düzgün. Ya mi vate, berbo caka. Qapî ke müdüre wusta ra, dedi, mi tanımış kere. Tanımış kere. Biz böyle bir milletiz. Çünkü para, vanê el ke, tay parası da ol, nêbeno. Ama o malê kutik pere çoban bîne vatêne, la la o mal nêbeno ve, nika bîyo Ali Bey. Nata son Ali Bey, bota son Ali Bey. Zama xo son vana bey, zama Ali Bey o, qewa anê, çay anê. Ju feqir ke sono qazî nêkeno. Ez ju bir qat nêkeno yo. Demek ki pere ez kerdo ama, elin alışırız lan pere. Ez şu bir de zira yo var. Haq razî bo, wes war be. Canım benim. Su vatene. Çimê mi de kor bîyene, mi rîyê to nêdîyene. Na koyê berva ma ra, lêm, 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 mezela ma pîya bîyene. Kata şêrî şêrî sevkerî, ez to xo vîra bikerî, ez to xo vîra nêkono, çay to rê jûr bikerî. Rindeka mi kata sona, tu na Erzingan de mi teyna ca verdana. To ke sona Almanya, cîgera mi to rê bena letîye. Kata şêrî şêrî sevkerî, ez to xo vîra bikerî, ez to xo vîra nêkono, çay to rê jûr bikerî. Sere sanse ede kere. Qurbanê to bî, bê ma pîya şîme ware. Nêwetîya malî yê ma wa, pîya şîme malê dewe. Kata şêrî şêrî se bikerî, ez na Huseyna xo vîra bikerî. Ez to xo vîra nêkono. Xizir bo sekera sekerî. Heq razî bo, wes û war bo. Na kilama tu ya Xizir kena. Tu îmîs kerde. Pêra, pêra. Heq razî bo. Ne ez gajîye, nere re pîye, nere re maya tu zalima, ez pîye to ra ez rajîne. Derdo, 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 derdê rindeke ez werdo. Nere re maya tu zalima, ez pîye to ra ez rajîne. Derdo, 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 derdê to cîgerê mi werdo. Derd pers kena derdê yare, tu se kena perdê sarî. Nere re destê xo destê mi ke, bê ma şîme sanse de ware. Derdo, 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 derdo to cîgerê mi werdo. Nere re tu sar pers kena sarî, bê şîme dilap de ware. Derdo, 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 derdê to zerrê mi werdo. Wes û war bo, Heq razî bo. Tu rind wes îmîs kena, Xizir bo. Wes îmîs kena. Ya böyle bir tarafı çevireceksin, hani her şey olur. Rind îmîs kena. Wes û war bo.